Díomh gach aontaithe cuimhín an seo compórtach i Macistan. A gcóir an seo beimidigh fécinint ar an spéir a gcóir an dara lá de mí deirefór agus táid chun tosnú ar madan seachas a ré an tránóna maras gná. I fécinint ar an spéir an seo táid ábalta an planéad Jupiter agus Venus a eiscint go héasca, freisin tá sé éasca go leor eiscint Orion nó an badach agus thuas an tro seo na seachtrafóracha nó na Pleiades. Má brúmíad a roiig be gáí níos déanach san mí, be míad ábalta eiscint go tagan an ghealach agus an planéad Venus cóngrach go leor le chéile, tá siad chun teacht níos cóngrach le chéile fada sa tagan siad suas i ri an lé, ach níl míad chun eiscint an ghealach ag dul os cór Venus, mar níl an ghealach chun dul díreach os cion an planéad agus freisin ní bheith míad ábalta é eiscint i ri an lé ar aon nós. Ag dul trasna go dtí an oíche, tá a lán le heiscint an mí seo ach an chud is mó den na rudí anna samúil ná na Dheireadh agus na Comets, agus na chud is mó den ábhar sin, níl siad éasca le heiscint le an súl le de súl nod, gaithg tú déthúlaigh nó mar sin de a úsáid chun na Coméidí eiscint, agus freisin a gcóir na Dheireadh tá sé bhd níos fearr a bheith a mu faoin tua. Ach fiús an cahar, tá míad ábalta an planéad Saturn a eiscint, tá Saturn fós ling a gcóir an oíche ar fad, beagnach an oíche ar fad. Tá an planéad Saturn tar éis tras nó puinte ar cóireachta chana féin agus dábhrí sin beag an planéad ag dul síos ribhetagan an gríon chuas ar madan. Ní beag an planéad ling an oíche ar fad ach an chud is móda agus tasach den oíche cinnte. Táid chun brúmach faoin tua, mar go bhfuil an tua an áit is fearr chun fécinint ar na Dheireadh agus na Cóiméid agus na rudí sin atá ag teachtamach ag Dheireadh an mí. Ní cad míad fannach go dtí Dheireadh an mí chun fécinint ar na Cóiméidí. Trasna an seo I dro an camcéachta, táid ag fécinint faoin camcéachta a gcóir cá Carolí. Sé ceann de na réaltaine is gile atá sais faoin camcéachta, faoin páirt seo don camcéachta ar aon nos, agus timpeall an am seo timpeall an am seo den mí tá an Comets seo si 2025 é sé lemon sin anam atá ar an Comets. Tá an Comets sin ag dul trasna an fáirt seo den Spéir, agus ag fearr isteach cosúla seo amach faoin tua. Tá míad ábalta cúpla réaltra eile a eiscint chana féin, las mu den á réaltra féin. Ag fearr isteach ar an Comets, tá tú ábalta eiscint goil sé anna dachar le heiscint, ní réad an geal í thuas an Spéir, tá an seo magnitude 10 nó 10 le hart ar sin, níl sé sin anna geal. Tá an Cóiméid ag áilt níos gile, fadas a brúmíad a roiig ach freisin, beag an Cóiméid ag brú as an páirt den Spéir seo a bhfuil timpeall ar an réalt chuaig. Aon rud atá cóngrach go leor go dtí an réalt chuaig thuas an Spéir, níl sé chun dul faoin talún. Fiú an seo, tá an Cóiméid anna cóngrach go dtí an talamh ach níl an Cóiméid faoin talún. Tá an Cóiméid fós san Spéir agus má bunamíd na crín agus gacard cosúla sin, tá tú ábalta é sin eiscint fiú nóir tá an Cóiméid ag a puinte is ísle san Spéir, fós tá an Cóiméid os cion an talamh ach cóngrach go dtí an talamh an seo cad tú fécinn tríd tuile atmosfér chun fécinint ar an Cóiméid agus dábhrí sin ní beag an cuma céine ar an Cóiméid. Níl an Cóiméid chun fécinint cosúla rud éigean ó bhfuil magnitude 10 nó beagnach a héondiaag an seo, beag sé níos cóngrach go dtí a cardiog agus tá sé sin níos dachar le heiscint. Nóir tágan an Cóiméid níos éarde san Spéir, níl an fadhb có donna. Tá an ghealach an sin ach má brúmíad a réig cúpla léanta beag an ghealach as an slí. A gcóir rudí cosúla seo rudí atá dachar le heiscint, tá sé tábhachtach géin cinnte nach beag an ghealach san slí nóir tá tú ag fécinint a gcóirid. Ag fécinint a gcóir na Dheireadh, chuir mé thuas na Annacha agus gacrad an seo, an ceann is tábhachtach atá teach suas ná na Orionids. Beag an buach faointe den Dheireadh seo ar an céad lá is feithe den mí seo, so tar éis brú raigdí an lá ceart, tá míad ábalta eiscint béidir 8 béidir 4 san Spéir thuas go dtí béidir feithe. Tá cúpla Dheireadh eile ar siúl ach an ceann eile a bhfuil 6 má go leor a bhí ar siúl an mí seo ná na Draconids agus tá míad rógéanach inis
chun iad siúd eiscint trasna an seo. Bhí a buach fínta a thart ar an 8ú lá den mí seo agus tá siad go thomláin críocantha ribh an 10ú lá. Tá na Draconids críocantha ach tá na Orionids fós le teacht agus de gná tá na Orionids beánaí níos fearr go háirithe nuair atá an gealach as an slí. Ag teacht thar náis go dtí an Green ag dul ina lí go dtí tosach an ihe. Tá mí tar éis fécinn ar Cóiméid amháin chena féin ach tá Cóiméid eile tar éis teacht isteach san réalt chóras agus an Cóiméid seo tá sé tar éis teacht isteach go dtí an réalt chóras ó lasmuid an réalt chóras. Níl an Cóiméid seo mar bail den réalt chóras. Ag fécinn ar an fé héanú lá den mí seo tá sé beagnach díreach ar an taobh mí ceart an Green dúna chun eiscint. Má tagaméid thar náis beánaí níos cóngrach go dtí lár an mí, tá an Cóiméid fós ró cóngrach go dtí an talamh. Ach má téimiid a roiig beánaí, go dtí deire an mí beidir beánaín tar rééis deire an mí chun cin tú go bheith mí dábalta eiscint an sin tá an Cóiméid thuas ar madan cóngrach go leor le Venus. Má tagaméid thar náis go dtí ihe chana anna cóngrach go dtí Venus an Spéir. Ach, níl an Cóiméid seo fiú chomh geal is an Cóiméid eile. Ag fécint ar an Cóiméid seo tá a magnitude thart ar 3.9 beagnach a 4 agus có-ístil san Spéir go bhfuil sé sin thuas go dtí a 5 agus 4 nó mar sin de. Tá an Cóiméid seo anna dachar le heiscint ach freisin is rud éigean sais anmh é ní tagan rudí. Well, níl ach trí rudí, trí I Atlas, trí I agóir an tríú rudí atá an tríú rud atain idir na réaltaí, an tríú réid atain idir na réaltaí, tá tar éis teacht isteach go dtí ár chóras gréine. Tá seans go tagan rudí isteach an ár chóras gréine go minic agus níl míad ach tar éis tródómh a eiscint ach freisin ceapan daoine go bhfuil an seans ann gur rud éigean sais anmh é seo. Degan ná an chud is mód an a Cóiméid agus gacrad a feicimid lastig den ár Green chóras is as ár Green chóras é. Ach le na réideanna idir réalta seo tá rudí tar éis teacht isteach in ár réalt chóras a tagan ó las muo. Má táid ag fécinn isteach an seo, tá míid ábalta an Mercéir agus Mars a eiscin tá siad thar talún fadas bhfuil an Green ag dul in a lí ach ó áfuointa an seo in éireann níl siad fad golóir ó an Green san Spéir, níl siad ard golóir ó an talamh chun iad eiscin go léir le chéile cosúla seo ar an tríú lá is feithid. Má téimiid go dtí áit éigean de friúil, híos go dtí an man circle timpeall an seo, fanamíd beagnach i lína le éireann fadas bhfuil míad ag fécinn síos an seo. Anois tá na planéidí agus an gealach a bhad níos irde ó an talamh, tá siad fós an fad céine ó an Green ach tá siad níos irde an talamh agus tá an Green ag dul síos faoin talún beagnach i lína díreach agus dábhrí sin tá siad fós thuas fadas bhfuil an Spéir doracha. Sin rud éigean ná beimid de ábalta eiscint ó ár láthair an seo in éireann ach tá sé das a bheith arólas agat tá is a gcuin fiú muna bhfuil muid ábalta é eiscint tá is a gcuin go beag na trí réideanna sin an gealach Mars agus Mercéir in naca lena chéile ar an tríú lá is feithid den mí seo. Fadas bhfuil míad amach faoin túa tá míad ábalta eiscint go bhfuil Uranus an sin in naca lena Pléiades sin rud éigean eile a caiig tú déthúlaigh úsáid a gcóir chun fécint orthú. Tá cúpla rudí samúil á thárlúnt agus á teach suas fós san Dheireadh de mí Dheireadh ach a gcóir na Cidréige agus a gcóir na Cóiméid. Tá sé bhad níos fearr dul amach faoin túa chun iad eiscint agus a gcóir rudí cosúla na Cóiméid agus an planéid Uranus an seo beag sé níos fearr má tá déthúlaigh agat nó rud éigean eile chun cabhair leat. Ní caiig tú é sin úsáid chun fécint ar an gealach in aice le Venus beag tú ábalta sin a dhéanamh le dosúla nod. Ach sin é sin beánaín meabhléir an Spéir tá fós ag teach suas an mí seo is dul an gur buin tú tanmhas, má buin tú tanmhas an fí seán seo, den cinnta gur brún tú an canapa a deireann gur bhain tú tanmhas agus freisin má tá simagat san ábhar seo den cinnta gur brún tú an canapa Dheireadh a deireann listáil a gcóir an sibh YouTube seo. Freisin tá sibh idirlína agam cuivíns content.ie in bhfuil tú ábalta léamh gacrad atá ráta a gom san fí seán seo. Gur míle maithagad as ucht fécint orm agus éislam a gcóir an fí seán seo agus is dulm go cílig mé thu arás a ríis.